Bentornati in un nuovo video noob vs pro per i dropper, oggi abbiamo il buon loco locus che ci fa compagnia Eeeeh insomma loco tanto lo sai chi vincerà vero? Lo sai già chi vincerà? Sì vinco io Vinco io perché sono più forte, tu sei quello nabo, tu sai il noob Io sono pro oggi Ma guarda stiamo già partendo con le cose pro a quanto pare e sono caduto Sono bagnato Esatto sono caduto Ma va bene così intanto vi ricordo di lasciare un mi piace perché se no ho lasciato un mi piace e il buddy si mette a piangere Loco io non... Dov'è l'acqua? E l'acqua è un po' insomma un po' come una catapulta Ah come uno schifo L'ho mischiata, sì l'ho mischiata Cos'è che è mischiata? L'ho mancata, l'ho mancata, non l'ho mischiata, non ho mischiato nulla Forse la prendo, forse la prendo, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, l'ho presa Loco vai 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 Ah non te lo dico perché tu sei il nabo sei Ma non è vero Come faccio ad arrivare io a quel portale lì? Aiuto! Aiuto! Ma dov'è il buon loco? Buddy è dentro il regalo giallo E io ho capito Attento devi saltare Ah ok dovevo saltare che non avevo capito Mi stavo, mi stavo, mi stavo, mi stavo preoccupando, ho capito Allora questo, questo è E questo è easy giù moto È easy giù tanto Questi qua sono già a livello pro Io vorrei fare quelli a livello noob se fosse possibile Sapete signori Ok ce l'ho fatta invece Sono, sono forte, sono fortissimo Loco Buddy siamo ancora al secondo stage, uno è già finito Eh vabbè io sono al terzo stage, che vuoi? Io al secondo Eh allora tu sei quello noob di tutto ciò Cosa vuoi? Ah boh fai te Ok Lo stai registrando? Sì Ah ciao Ciao Vabbè a che stage sei te? Eh Qui, quarto Non dietro Buddy ti vengo a prendere Dai Sei dietro, sei nabo sei Altro che dietro Dai Due metri rispetto a te Cosa vuoi? Ma che due metri Dai ho vinto Io ho vinto Ho finito Tu dove sei? Un attimo con calma Io sono al quinto Io sono al quinto, sono al quinto, sono più forte di te Dai che sei Cioè sei veramente scandaloso Hai avuto solo fortuna Ok Ma che è solo fortuna? Guarda Guarda Sono, mi chiamavano cecchino Mi chiamavano Guarda sono terzo Sono terzo Sono terzo Sono terzo Bam Finito Questo è easy Pulito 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 L'okis e nabo L'okis e nabo Intanto sono arrivato quarto Ok Beh Quarto Quarto non meritato io direi Quarto non meritato Dai dai Loco prossimo Su Su Prossimo Prossimo Loco Cosa vuoi? Secondo round Questa volta ti batto ok? Che boh Io vorrei votare una mappa Ma non posso Secondo me Dai questo qua è facile Questo è nube Questo è nube Questo qua La prima è già un di difficoltà rossa Dai ma rossa Rossa cosa Rossa Ti faccio vedere io che rossa è Guarda qua Impara dal maestro Tac Poi ti si No ho sbagliato Non sono morto Te sei morto? Si sono morto anch'io Ma non è stata una roba voluta Ma vai Ho solo sbagliato Ho solo sbagliato Loco non ti preoccupare Allora io ci sono Cioè so come si fa questo C'è solo un piccolo problema Allora spiegamelo Come si fa sta cosa Fatto Fatto Non te lo dico Perché sono diventato veramente Questa era nube Dai Loco Ho fatto anch'io Era palesemente nube Dai Ho fatto anch'io Guarda io ho già beccato il centro Per cadere preciso Pulitissimo Guarda questo qua nube Ho superato Preciso Non è vero Fatti picchiare Dai Dai vieni qua Non fare il nabo Non fare questo Dove si va qua? Ah ti sta bene Attenzione Anch'io sono morto Mannaggia Mannaggia Eh Loco qua è dura Qua è dura No no È facile È facile Devi andare tutto dritto Vai tutto dritto E poi torno indietro Sono morto Che vuol dire vai tutto dritto Poi torno indietro Qua trovo un buco Superi Loco Faccio un buco Zitto Sì Sì L'ho preso Sono davanti a Loco Loco Nab Stiamo in parte Stiamo in parte Siamo attaccati Loco Nab Stai zitto Uuuu Allora Mi sa che lo devi prendere lo slime Dove si va Quando prendo slime Dove si va Come si va Andiamo Eh non lo so dove si va A player's finish Vabbè Loco Perché non vinceremo mai buddy Non lo so guarda Perché Sai chi è il vero Il vero pro di tutto ciò Marci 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 non c'è Eh lo so la prossima volta lo chiamiamo di nuovo Perché lui almeno ci fa fare bella figura Capito Hai ragione Hai ragione Un player ha vinto ed è sempre Marci Capisci Ho preso l'acqua Ho preso l'acqua Ce l'ho fatta Vai Vai raga Dai Loco no Schipare no Schipare Loco Schipare No Schipare veramente da persone orrende Mi dispiace Eh intanto l'ho fatto questo qua Dai Loco Hai fatto Pacman Come hai fatto fa Pacman Ciao You're not spectating Ciao Loco Ciao E sai perché hai perso Perché hai schippato Sei nabo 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 Prossimo Eh aspetta sto ancora finendo Prossimo Ok prossimo Loco qua ci vogliono del male Qua c'è ancora pro pro di nube Abbiamo fatto solo uno No guarda adesso ti faccio vedere io come si fa Sai qual è il trucco Quale Non c'è nessun trucco È cadere Cadere nel minore male possibile Cosa vuol dire minore male Non ha senso Beh allora senti Quando tu fai una cosa Devi cercare sempre il minore dei mali Nel senso Perché non vedi così blu Perché sono come invisibili queste cose Forse ho gridato un po' troppo Penso che mamma buddy mi verrà a picchiare Ragazzi lasciate un mi piace Perché se no mamma buddy mi tira Una testata Loco non li vedo L'ho fatto L'ho fatto Io non li vedo Io non li vedo Non li vedo quelli blu Non li vedo Eh buddy devi passare da in parte Poi destra a sinistra ok Eh in parte poi Dai ma pure la gatto mia Che mi ha fatto morire La gatto mia La gatto mia Mannaggia Io sono al secondo Buddy Io c'ho fatto Dove si Sì vabbè dai ok Buonanotte Vabbè Mario ha finito Quando io sono al secondo stage Mario 3 yard Io nel dubbio ho fatto una cosa Che non avrei dovuto fare Però era Che l'ho fatto buddy No niente tranquillo Tutta una roba di Hai scappato uno stage No ma va Hai scappato lo stage Prima ti lamenti Di me più lo scappi anche te Sì Adesso si lamenta quello Che fa proprio Guarda Non ho una parola Che fai proprio Guarda Fai proprio Intanto io sono l'ultimo stage Oh Ah che mi sei chiuso Minecraft Ok Ah ti sei chiuso Minecraft eh Loco Dove sei Loco Ti è arrivato terzo buddy Ti è arrivato terzo Ti è arrivato terzo Sei scandaloso Sei scandaloso Eh sono quelle delle musiche Mi vieni a vedere Aspetta arrivo Dove sei Dai qua Vieni Mi tipo dai buddy Che sta cadendo Ho vinto Bravo Hai superato uno stage Non hai vinto buddy Va bene Per me è come aver vinto Va bene loco Adesso lo finisco E poi andiamo nel No prossimo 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 È finito Prossimo Prossimo Loco Questa è l'ultima E questa è quella noob Questa è noob Ce n'è solo uno difficile E noi siamo dei pro Vero quindi Tantissimo Ma perché ci sono delle ceste Col buio Non vedo bene Mannaggia Anch'io l'ho fatto Anch'io ci sono È troppo facile Vedi che Ho mezzo cuore buddy Sì va bene Ci sta avere mezzo cuore Tutto quello che vogliamo noi Avere mezzo cuore Allora Questa sì Questa è easy Anche se sono caduto male Easy Easy Dei beccare il letto Al centro Eh basta correre In realtà Ok Beccato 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 Giù Fatto Mannaggia Come ho fatto a morire Ma avevo beccato l'acqua Quell'acqua è quella fasulla L'acqua è falsa Ci hanno mentito L'acqua è falsa È falsa Quest'acqua Dove sei Buddy dove sei Sono ritornato su Adesso sto scendendo È veloce Così così Ok fatto Fatto Tu dove sei Al terzo stage sono Ok sto arrivando Abbi pietà di me Aspettami un attimo Abbi pietà? Sì abbi pietà di me Un attimo Ok va bene Perché Loco è nabbo Io sono caduto malissimo Ma metti a cantare Che mi urli le orecchie Ti prego No loco Io ti voglio Spaccare i timpani Perché mi odi così tanto Così perdi Mi ha laggato Mannaggia Posso arrivare primo Posso arrivare primo Dai loco Ti prego Uno dei due Deve arrivare primo Loco Uno dei due Deve arrivare primo Per favore No Un secondo Un secondo Hai lo stesso No Abbiamo fatto Guarda a destra C'è lo stesso tempo Raga per me loco è arrivato prima Per me loco è arrivato prima Stesso identico punteggio Stesso identico minutaggio No io non ci sto Loco Sto arrivando Comunque non ti preoccupare Va bene Ah va bene I am the first Evviva Let's evviva Let's go Mamma mia loco Where are you Loco I'm winning I'm first Loco sono primo Ce l'ho fatta Bravo buddy Sono primo No non sei primo buddy Ciao a tutti Il prossimo video Ciao Il prossimo video Ditemi cosa fare nei commenti Ciao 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 Ciao